labangso a-program kedengpon iklo? Pini nelitum labangso program kedengpon ke je la late pelo Sami Rosmi Terangpi alangli pen ajoine si nelitum arjaplo, nelitum karjap song hoi penlo, nelitum Women Justice dak Bokajan LA penlo, nelitum arjapponlo, je alangli kesung aputhak si nelitum arjaplo. Je lapu-an nelitum so-arlo aphan nangkelangrem. Di alangli kopilo Dilip Rongphar, alangli lapu-an nelitum aphan so-arlo aphan nangkelangrem. Keduk kesung pen ajoine si alangli labangso animsopi aphan kelangremlo ma, mate alangli kopine, alangliphan kachingkrin sodak pen lapuson kedo si alangliphan kelangremlo. Lake nelitum ning dukpiklo, alangli nimsopi aphan lapu-an kachinghon amuso, di bihek amuso lang, alangli lo kacharli keduk pen ajoine si, alangli lo kacharli aphan aboha kepale, alangliphan si papon toilo. Sitame alangli pilo ning kelangno, hi-i sarpo asonsi alangli kecheplangdetlo. La kachinghon amuso Rosmi Terangpi aphan lapu-an ka-oinai lake, nelitum alangliphan sodak pensi ingsaipon nangji pusi, nelitum Women Justice ahin penta kethe keding di sir, Tuliram sir aphan sitame choningriponlo. Alangli kedamtang di nelitum aphan ko-an development alangliphan pidampiklo. Sitame alangli labangso akam klemkle lapen ingsaiponpe. Nelitum aphan, so-arlo aphan lapu-an akesung kachechak nang lake nelitum ning dukpiklo lapen ning oipiklo. Lasi labangso akesung aputhak ke alangli sitame lapuson kachinghon amuso Rosmi aphan kachinek kaholo ason thakthak si alangli Dilip Rongphar aphan sitame lapuson si chinek nangji. Lapen alangliphan moidam kipi arni si alangliphan sitame moidam piponlong nangji, lapu-anlo nelitum ke la-an sentiment lo. Lasi kachinghon adi sir sitame, Tuliram sir sitame labangso alam aputhak ingsaiponvek nangji. Je la Dilip Rongphar aphan thana bengchoklo, la bijoilo, lapu le nelitum kekroi kali. Nelitum so-arlo akesung angbong ke kopu-an akethelo, nelitum si chechinilo. La kachinghon amuso Rosmi alangliphan lapu-an aka-oinai akeduk, akesung, akeduk pen ajok, ahem ret keduk pen ajoksi alangli lapuson akesung phonanglo, lapusi labangso akesung aputhak ke sodak pensi ingsaipon nangji lake nelitum Women Justice ladak Bokajan LA angkang pen nelitum chedon unde labangso alam aputhak ke. Thana bengchok pensi alangliphan mo philo plotji pu abang nelitum kroikre lake. Athe alangli lapuson kachinek kaholo pensi kachinghon amuso Rosmi Terangpi aphan alangli apran karmutdet. Labangso aputhak si pini nelitum chesongponlo. Lasi nelitum dak Bokajan District arat lapen hamphang asong do-an kachingrum sitame alangli Dilip Rongphar aphan sodak pen ingsai nangji lapen mesen pen nelitum rat Karbi Anglong arat do-an aphan sitame mesen pen justice long nangji pusi nelitum pini ladak hamphang asong Women Justice Forum lapen nelitum RYA lapen public do-an sitame nelitum chingrumsi la Karbi Anglong arat do-an aphan sitame nelitum pachinidunji aphan ninghang lapen police atum bengchok anvet ke nelitum kangsai abang ke kroikre pusi nelitum Women Justice Forum lapen RYA lapen public do-an sitame nelitum chingrumsi pini kadokave aphan sitame pachini ingtung. Alam abang ke kosonma alangli ilitum amuso Rosmi Terangpi aduk kedo lasonthotsi a-culprit aphan sitame mesen pen ingsai nangji lapen sodak pen ingsai nangji pusi nelitum sodak pen alangli Dilip Rongphar aphan pinremlo.